Oke, jika lo ada pilihan ya untuk acara camp dewasa muda, pilihan pertama adalah Palm Spring, kedua Bukit Karmel, ketiga Bintan. Kalian mau pilih mana? Bintan. Karena Suasana baru. kompak sekali ya. Bintan bro, Bintan all. Kenapa? Karena sama sih suasana baru. Bintan Agro Kenapa? karena menyenangkan, tempatnya seru deh. Bintang dok. Alasannya? Ya pengen suasana baru aja di Bintan kan seru. Bintan. Bintan. Bintan juga. Bintan kali ya. Bintan. Kenapa? Pengen cari suasana baru sih. Lebih fresh. Belum pernah aja kan Palm Spring udah pernah. Jadi pilihan kalian ada di Bintan ya? Yes. Bintan. Bintan, Kenapa? karena lebih cocok sih Itu apa? lokasinya, tempat refreshing dan suasana baru. Bintan Agro. Kenapa? Karena asik gitu aja. Pilih Bintan dong. Kan bisa berenang di sana di pantai. Emang tempat lain nggak bisa berenang? Bisa lah, bosan di Batam bro. Ya Palm Spring aja, lebih dekat, nggak makan waktu dan tenaga dan mungkin biaya juga. Aku sih pilihnya Bintan karena kita bakalan dapat suasana yang baru. Palm Spring, Bukit Karmel, dan Bintan. Ya. Bintan. Kenapa? Karena tempatnya bagus, indah, dan untuk fellowship bagus. Oke. Kira? Saya Bintan juga sih. Kalau kamu? Ini semua. Oh guys, kita sudah sampai di Bintan Agro dan tempatnya so amazing. Coba lihat, wow. Ya, pantainya keren sekali men. Terus di tempat ini banyak sekali fasilitasnya. Kita bisa main sepak bola, kita bisa main volley, kita bisa berenang juga. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Nah, saat ini saya sudah ada petunjuk, yaitu ada tempat permainan. Banyak hal yang bisa kita lakukan di sini. Ya, kita akan melihat lagi tempat-tempat yang ada di sini. Kita sudah sampai di swimming pool dan keren kan? Bedanya apa sih dengan swimming pool yang lainnya? Swimming pool ini kita bisa sambil melihat pantai. Ya, pemandangannya keren sekali. Bisa sambil berenang, habis itu kita bisa nyantai sambil lihat pemandangan laut. Oke, kita sudah survei di semua tempat ya, dari kamar tempat tidurnya nyaman, bersih, bagus, juga pemandangan, tempat rekreasi, fasilitas semua yang ada di sini semuanya sangat recommended banget. Jadi tempat inilah kita akan membangun iman kita, hubungan kita dengan Tuhan, dan persekutuan kita, hubungan dengan keluarga, hubungan dalam persaudaraan.